akekeli nje umuntu gadi into ezimdaka ezisapota lento akuyo. Yiyo loo nto ewe ngoku uYesu sithi sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wethu uYesu kuba akanasono. Isikwazi uba ungabi nakuzithethelela. Ngoku sinamadoda namankazana amanye ashumayela phala amanzi kodwa atya inyama yawo. Kwaphela amen. Into ukhangela zonke ivesi eBhayibhelini zomthethelela zibe zingatsho. Athi kwathothwa ishintu ufuna inyama yahagu ke kwathothwa ishintu kuPetros kwathiwa qhela mandikucebise ibeke eqaleni iBhayibhile ubufuna utywala nxila utywala ufuna abafazi abaninji yakubo naba babekho ngeki ubufuna inyama yahagu yitye ibeke eqaleni iBhayibhile eqaleni ya suzimela ngayo kuba naseBhayibhileni sikhangele izivesi zithethelela lento soyisayo. Yiyo loo nto kuthiwa ke sisamehlo nakumcimbi urhawuzele ngokholo uAbraham wamnikela uIsaac. Hamba nam zihlobo zam, please uzungaphuncuki kule nqwelo ngoku sithatha ewe idrayi yiphambe. Izaphi iBhayibhile kayithetha ithi ngokholo ithi uAbraham. uAbraham une-flaws ne-failures. uAbraham nguyise wamakholwa. uAbraham akakwalifayi ukuba nguyise wamakholwa. But what qualified him, it was faith. Lukholo. Ndikholelweni kandisithi once umuntu afikelele kumgangatho wokuba amandla akhaphele angegqithi imeko yakhe iqindi phelele phaya, emva koko into enokumthatha imbeke kumgangatho phezulu lukholo. Xa ke ndingena kulo hamba nam kandisithi xa umntu esenza into eyinyama, into engenzi sense kwi-carnal mind, kusetyenziswa ukholo. Xa into ingena kwenziwa ngamandla omnombo, ingena kwenziwa ngamandla endalo, ukholo luma ngenyama. Ukholo luyalifunqula ilungisa libe ngapha kwemeko. Faith helps you to rise above the circumstances. Liyamfunqula ukholo iingxaki ezikoyisayo uzijonge buchothini. Xa nditshoyo iBhayibhile ithi wamnikela uIsaka unyana wakhe. Cela uzungayiphosi le ndawo yiyo le nansi. uAbraham uthatha unyana wakhe kuthiwa makenyuke naye ambise phezu kwentaba yeMoriya. Awufika uzawuthi awufika ambeke phezu kwesibingelelo, amgwaze, ambulale unyana wakhe,
awugqiba mtshise abe luthule luthuthu eluthuthwini kuthiwa makenze loo nto ngamandla enyama unawukwazi. Yiyo loo nto kuthiwa ke ngokholo uAbraham yithi nkqu umzuzwana ucinge ngento encamileyo ongenamandla ayo. Awunakurivesa ubomi obugqithileyo, uyoyiswa nakobu ukubo kumfiliba ngaphambili. Ndizothi kuwe thatha ukholo ulibeke phambili, lolu lanceda uAbraham, lamnyusa uAbraham, namhlanje nguyise wamakhono. Asizuvana ke ngokule ndawo, kodwa I have to say it. Ndingumntana waseAfrika kwimicimbi yakwaThixo, kwimicimbi yeBhayibhile, ndingowentlanga. I am a stranger, an alien and an exile in the commonwealth of Israelites, and belong kwaSirayeli. iBhayibhile is not yet in my veins. Ngumcimbi wasemzini. Esithi uPawulos andinazintloko ngazo iindaba ezizilungileyo zikaKristu, kuba zingamandla kaThixo okusindisa umJuda kuqala kwanomGrike. In other words, zezomJuda kunye neGentile nentlanga. Mna nawe sinyama sobabini. Sisekho? Yeke thina kulo mcimbi weBhayibhile singabasemzini. Yiyo loo nto uthi sokuguqukile, uthi xa uyokunqula oyihlomkhulu uxoke apha umonakalo wekhaya, uphephe aba bantu khonza nabo, kuba kaloku negruphu kuyokwamkelwe uYesu. Finish ngoku uhambe udoje, uzawuya kwenza imicimbi ekhaya, okanye ubone uba ngomthandazo imbiza zivuthwa, uwayekela amagqirha namachwele aseKapa, uyokulanda wako wempu uzawubonwa ngabantu abaziyo, nabathandazi uzawubhaqwa sohamba ukhululehlangu kule minyango kunyanzeleka into bhelele angoyenzeka kukude kuwenu. Yiyo loo nto solusa ubutywala bubekwe kwakhazi. Ngapha lithi iBhayibhile uthi wolusisa inkonzo, kwecala utywala bunyengeze kwakhazi, kuba singabasemzini kule nto isilumlayo. Kholelweni xa ndisithi kuni into yoba ndime apha phambi kwenu, Bhayibhile yam endiyifundayo, endigqiba kunifundela yona, nguvesi 18 ngoku lo utshoyo. Kuthiwa imbewu yakho iyakubizwa ngoIsaki. Izawuthi iBhayibhile iintlanga zonke zisikelelwe ngembewu yakho. In other words, uAbraham wabekwa ukuba abe nguyise weentlanga
njengoba ngingumfundisi wegospel nje andingenanga ngobuXhosa enkonzweni